Je croyais que le français était la langue des lettres, des belles lettres, du verbe être, paraître, commettre. Ma langue, celle de mes peut-être. Je croyais qu'un coquelicot était un mot, le plus beau mot de la langue française, qui avait sur mon esprit un effet majeur. Il en a chassé la peur et remplacé par une fleur. Je croyais que c'était en français que je pouvais rencontrer mon fiancé et en français apprendre à distinguer entre éphémérité et éternité. Je croyais que le mot liberté, libéré, que le mot chaîne, enchaîné, le mot reine, appartenait à un roi, que tout bonheur est soumis à une loi. Je croyais que c'était à la mère de dire le premier mot, de faire le premier pas, et à la grammaire de dire le dernier mot, ce qu'il faut faire, ce qu'il ne faut pas. Je croyais que le mal avait le même pluriel que le mot, qu'il n'était sensible ou audible qu'au singulier, alors que le bien, qui est même singulier et pluriel, avait plus de lien, de parenté avec le ciel. Je croyais qu'en disant maintenant, on devait se tenir par la main et dire oui à celui qui dit oui et non à celui qui ne sait pas dire non. Je croyais que pour nommer, il faut disposer d'un nom que Dieu a déposé dans notre fort intérieur. Parce qu'il sait qu'on peut exister sans l'impression d'inventer son air, son vocabulaire. Je croyais que la France était un mot qui appartenait à celui qui parlait français, ou qui avait pour notre langue un goût prononcé. Je le croyais. Et je le crois encore. Et toujours.